Mon district bitor Shamnyu busti thakia de Sunday din tinta khandan household bishi effect hoise, bishi pani giri kena landslide hoa karne. Tinta story building aro duita khuri laga ghor loi jaise. Pura hafta pani giria karne achanak pra etu tinta ghor landslide pra loi jaise. Etu tinta khandan ke temporary ghor de shift kuri dise. Effect hua victims khan pra government logot urgent financial assistance mangi ase. Welcome to Nagaland TV, sob manu la awaz. Ami yate aji ahina thaka toh, juntu bosti laga nam Samnyu koina koi, aro etu bosti ke locally etu ke Wangsi village koina koi kena ena ahi thaka la ekta Mon district under te ekta bosti ase. To etu bosti te 17 August 2025 te pani bishi ahi thaka, rat bhor din bhor pani ahi kena this year enika effect hua nimite ekta disaster ekta log pai kena ase. Tinjun families laga ghor effect hoi kena ase. Aro ekjun laga toh pakka building ase, three story building ase, etu pura crack hoise, niche laga wall khan bi pura jai kena ase, manu bohibo napara hoi kena ase. Aro dusra duita ghor bi enika dukh ase, aro manu khan yate etia tak bohibo napari kena dukh pai ase. Etu la opor te ground report lobo nimite Nagaland TV ama khan aji yate punchi na ase. To ami junto manu laga ghor effect hoi kena ase, tai la opor te kinika tai laga bhabona ase, tai laga views government ke kobole mon thaka laga kotha ekta karne moi tai ke chance di ase. Hello uncle, apni la hisab te kinika ena dukh paise aro etu apni bhabona kinika ase aro government ke apni ki kobole mon ase? To ama khan to ekdam communication biya ase, maja maja jaga ase. Etu hajira kuri kuri kena ekdam mehnat kuri kena jama kuri kena enaka moi enaka RCC bonaise, hoile bi etia to bohibo napare. Etu 17 August para loi kena pani aha to hoile sab etu niche te loi jaise. Etia ghor bi shifting kuri kena ase. Etia to bishi mon dukh ase. Etu kha bi ki khabo aro boha bi kot jaga te bohi kena enaka thakibo koina ekdam dukh ase etu para. Especially etu Nagaland Sir Leo para tani kena, Sir Chingwang para tani kena, etu ke tu emergency etu fund tu hali dile tu bhal ase koina moi laga side te eman thaki jani di ase. Thank you. Thank you, apni laga time dia nimite. Aro hosa bi apni government ke approach kuri ase, biswas ase government la etu awaz, apni la awaz to government te punchibo na dangor akha aro biswas ase. To yate ahi bi ama logote ekta gaonbura, duijon gaonbura yate ase, witness ase. Tai khan bi ground report aji morning te verify kura lagate tai duijon bi ahi kena moikhan logote bohi kena ase. To tai duijon ke bi ekta government la side te nohole NGOs la side te ki kobole mon ase, tai khan ke ekbar etu nishina chance diya. Ba apni para government ke ki kobole mon ase, etu dukh aro etu aji laga situation, junto tinta ghor jokhom hoi kena ase, manu bohibo napare, etu opor te apni bi government ke ki kobole mon ase? Thank you, Nagaland TV. Aji kobole thaka toh 17 August te ama khan bosti etia Sir para koa nishina, government side te Jamyu koi, nijor kotha para Wangsi koi. Etu majot te 17 August te pani bishi gili kena aha para ghor bhanga sanga hoi jaise. To ama khan gaonbura khan witness kuri ase. Tai khan ghor te maiki bacha family ghor te bohibo napari, bahar te ase etia tak. Etu karne aji Nagaland TV khan logo ekdam request kuri ase, ekdam Bhagwan nishina bhabna kuri kena ase. Ama khan bosti te etu camera net sir para loi kena aha toh Isu kila nishina bhabi ase. Aji Nagaland para morom kuri kena ama khan gaonbura khan witness kuri dia toh hosa ase. Hosa para gili jai ase. Hosa para maiki bacha family bahar te ase koi kena Nagaland TV khan logote etu kotha koi di ase. Witness gaonbura ase. Gaonbura khan para bi ekdam hosa ase koina witness kuri dia ase koina eman tak jani ase. Thank you. Etu nishina moikhan report paise. Ghor malik bi ase, aru ghor malik dusra ghor manu khan bi yate ase. To tinta family junto affect hua laga tu moi age te koi kena aha nishina dukh laga kotha ekta ase. Enika paharia area ekta te dukh pai kena ghor bonai kena aha tu enika bhangi ja tu etia la time te hoile tu transportation bi nai, rasta bia ase, ena time te ki kuribo koina takhan family khan ekdam mon dukh hoi kena ase. Etu opor te witness ama lote gang pra tai pra bi ekdam bhal pra aman ke samjhai dise, tai khan sob witness ase. Etu pra moi media la side te Government of Nagaland ke approach kuri ase, etu nishina natural disaster ekta, nohole ekta calamity ekta manu family ke luk pai kena ahi kena ase. Etu pra Government of Nagaland aro administration khan sob pra etu ke toh sai dibo, modot kuribo koina dangor biswas ase. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.